Oh, ma regge nonno che casca! Regge nonno che casca! Vai a regge nonno che casca! Oh, ma non siete a fare la scurricchia in tanta pace? Vai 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 a regge nonno che casca! Ma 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 sono un due? Non, so che non è la mia quittà della linea! Vai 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 a regge nonno che casca! Ma che te stai a buttare? Lasciami verde! Passa a tuo marito e a tuoi figli! Non ce li ho! A tuo padre e a tua madre! San Marti! Pensa a Lazio! Ma io sono dell'Inter! E allora buttate!